Hace algunos años me casé y mi esposa y yo nos fuimos a vivir a una casa que compramos. Yo empecé a ver cosas que pues comúnmente la gente no ve y tomé la decisión de no comentarle nada a mi esposa porque no estaba seguro de lo que yo estaba viendo. Al principio veía personas, pero no siempre eran las mismas. Siempre eran caras diferentes. Había alguien en especial que siempre estaba. Era una señora y un niño. Ellos me decían que me metiera a la casa como tratando de protegerme de algo o de alguien. Mi esposa me observaba y me preguntaba que qué pasaba. A mí me daba miedo contarle lo que yo estaba viendo y que ella pensara que yo estaba loco. Pasaban los días ya y las semanas, los meses y las cosas cada vez estaban más fuertes. Hubo momentos en los que mi esposa no estaba y yo veía y escuchaba cosas, pero trataba siempre yo de ignorar todo. Ya pasando los años y nos divorciamos, mi esposa y yo cada vez teníamos más problemas. El último acontecimiento con ella fue que estábamos acostados y escuchamos que querían abrir la puerta de la habitación. Ella pensó que yo quería hacerle una broma, pero no. Yo sabía lo que realmente estaba pasando, así que me paré y abrí la puerta para que ella se diera cuenta de lo que realmente pasaba. No vio nada y se asustó mucho. A los días que pasó eso, nos separamos, ella se fue y yo me quedé en la casa solo. Meses después me fui yo a otro departamento que tenía, pero algo me atraía a esa casa y yo siempre llegaba. Un día llegué a la casa por cosas que necesitaba y algo me decía que me asomara por la ventana y exactamente en el patio, justo en medio, había un señor que yo te podría decir que era el diablo. Estaba con tres mujeres teniendo fiesta ahí en el patio. Me hablaban y me decían que fuera, pero a mí me daba mucho miedo. En otras ocasiones en que fui a la casa seguía viendo gente en el patio. Una vez llegué y tenían una orgía. Me decían que me acercara, pero siempre se me aparecía la señora con el niño y me metían a la casa. La verdad sí me daba mucho miedo, pero sentía que algo me atraía. Un día estaba yo en mi departamento, tenía una reunión ahí con mis amigos. Estábamos tomando, estábamos bien y de repente sentí una necesidad por ir a la casa. Fue tanta mi desesperación que al pasar las horas les dije a mis amigos que ya me iba a ir a mi casa y pues ellos sorprendidos me dijeron, pues ¿a cuál casa? Si estamos en tu casa. Yo les dije que la otra y me fui en la madrugada. Cuando llegué me estaban esperando. Estaba este señor que yo digo que es el diablo porque le veía los pies como patas de animal. Había muchas mujeres, alcohol, hombres, tenían orgías, mujeres bailando y personas drogándose. Pero igual, como siempre que iba, se me aparecía la señora y el niño y me metían a la casa. Esa noche hicieron que me fuera y desde ese día solamente regreso a la casa por cosas que necesito y hago lo posible por ignorar todo, ya que este hombre, o sea, desde el centro del patio me dice que lo deje salir. ¿Piensas vender la casa? No pienso, la verdad, venderla ni rentarla. ¿Por qué quieres conservar la casa? Yo sé que me hace daño la casa o lo que hay en ella, pero pienso que algún día se van a ir. ¿Nos permitirías hacer una investigación? Sí, pero las condiciones ya las sabes.
Y por último, ¿cuál fue el motivo por el que nos contactaste? Esto es algo que no puedes hablar con cualquier persona. Yo traté muchas veces de hablar con mis amigos sobre esto y me juzgaban loco, drogado. ¿Cómo que se aparecen cosas? Sí, ¿como de qué? No, dice, pues yo he visto muchas cosas ahí. Dice, una vez cuando vivía con mi ex, este, nos tocó de que nos estaba la puerta cerrada de la recámara como que nos quisieron abrir la puerta. Ah, cabrón, ¿cómo? Sí, dice, pues yo ya sabía que era, pero ella pensó que yo estaba jugando, que era como una broma. Y ya así quedó, me levanté, abrí la puerta y ya, ¿verdad? Pero fue como lo más difícil y cerca que nos tocó. De ahí es más, pues que he visto cosas acá, ¿verdad? Y he visto diferentes... Ven, amor, ven. Ven, amor. Ven. Ven, escucha. Mira, ven. Dani. Dani. Ven, escucha. ¿Sí? Mira. ¿Sí va? Se ve. Es lo que esposo se ha distorsionado en el video. Mira cómo se ven distorsionadas las rayas desde ahorita, por eso. Ahí está, Dani. Mira. Sí. Mira, mira. ¿Cómo se ven las lucecitas? Sí. Sí. Y aquí se ve todo, mira, mira, ¿ves? Mira. Ajá. Ahí está. Está importante. Y se ve, aunque no lo veas con la cámara. Es video. ¿Quieres que tome foto? ¿Eh? Bueno, primero tomo video. Voy. ¿Toma foto? A ver. ¿Se escucha ¿Ven, algo? Elena? ¿Ven? Sí. ¿Tomaste foto?
Mira. ¿Pero qué es eso? Hay energías escondidas. ¿Sí, va? Sí. Anda para allá, ¿qué tal? Ahí, ahí. Ah, hay un joven. Sí. Ahí está. Ahí está en la esquina. Ajá, Ahí se sienta, ahí se ve. ahí está. Sí. Mira, mira, José Luis. ¿Qué ves ahí? Mira. Acá, como que estoy, pero no sé. No sé. Toma la foto, no te muevas. Que sale uno. Aquí es donde quiero ver. Es donde se ve el Señor. Ahí está. Esta parte es uno de los baños donde nos comenta Elena que hay un portal. Ahí se ve claramente. Ahí se ve algo. Es que está la lámpara. También pues que vea la casa. Anda sola, unos 4 años. No. Sí. Él compró una casa. No se podía cambiarla porque había algo que lo jalaba. Él estaba con la otra. Y de repente, ¿sabes qué? Ya me voy. ¿Pero a dónde? ¿A la casa? ¿A tu casa? No, pero la otra. Y si me pasaba eso, yo no estaba a gusto. Y yo me venía para acá, no me gustaba ni dormir.